Governu liuhusi Ministériu Edukasaun konsidera diretór edukasaun munisipál sira la halo kontrolu ba eskola paralelu sira durante ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o informasaun ne'e liga ho eskola Osoake Venilali ne'ebé hetan blokeia tanba antes ne'e eskola refere hanesan katólika, maibé agora sai fali eskola públiku hafoin mosu dezentendimentu. Portantu, Ministériu Edukasaun identifika hela tanba eskola filiál sira ohin loron mosu barak loos iha rai-laran. Primeiru, hakarak hatete katak eskola Osoake ne'e antes ne'e eskola katólika ida. Depois, iha dezentendimentu uitoan iha ne'ebá, eskola katólika ne'e taka tiha i eskola ne'e sai tiha fali eskola públika ida. Ministériu Edukasaun agora identifika hela tanba eskola filiál sira-ne'e mosu barak, derrepente de'it, iha tinan liubá, mosu eskola filiál barak ke antes ne'e la'ós eskola filiál. Deskulpa, antes ne'e mosu klase, deskulpa, ha'u ralat katak mosu klase paralelu barak. Hanesan eskola filiál ida-ne'e, ou ka bázika sentrál ida-ne'e, mosu tiha klase paralelu ida-ne'ebá ke dala ruma klase paralelu ne'e fora de kontrolu, ka la rejista iha Ministériu da Edukasaun. I ema loke klase paralelu, grupu ida bá iha ne'ebá, sira iha ne'ebá, sira hanorin, entaun to'o ikus Ministériu Edukasaun mak tenke ser simu fali problema ida-ne'e. Entaun agora tenke halo identifikasaun atu haree katak klase paralelu ne'e merese duni atu iha ka lae. Tanba eziste ona iha ami-nia dadus hatudu, iha klase paralelu balu, profesór na'in 11 para hanorin estudante 20 resin. Entaun, buat sira-ne'e, Ministériu Edukasaun tenke jere tuir regra ne'ebé mak iha. Deve ser, la iha koñesimentu husi Ministériu Edukasaun, problema ne'e iha diretór sira munisípiu ne'e mak la iha kontrolu ka oinsá? Tanba sira loke. Inklui mós ida-ne'e, tanba ne'e mak agora ita sei halo hela levantamentu de informasaun atu verifika didi'ak eskola sira-ne'e, tanba eskola sira-ne'e estabelese iha munisípiu. Se estabelese iha munisípiu, sé mak responsabiliza liman-ain ka diretór Ministériu Edukasaun ne'e iha munisípiu maka diretór da edukasaun munisipál. Tuir ministra, eskola paralelu hirak ne'e mosu tanba falta de kontrolu husi diretór edukasaun munisipál no la rejistu iha Ministériu Edukasaun. Nune'e tenke halo identifikasaun hodi haree katak klase paralelu ne'e merese duni ou lae. Tanba iha dadus hatudu ona katak iha klase paralelu balun, profesores na'in 11 hanorin estudante na'in 20 resin de'it, entaun governu tenke jere eskola hirak ne'e tuir regra ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.